Mingsel ga mari leinaba angak-angakpa wari kaya amasu lei. Hairiba wari singa sibu thajariba mi singa duna atopa lebak haibadi Bhoot ki lebak ka mari leinahanbada Mingsel na pambai ama oina sizinaba yai haiduna thajanai. Adubu Mingsel na ikhoibu mahaki manungda mapanda tholakpa ngamlaroitraba lebak amada puduna chatkrabadi karam tawgani. Karigumba aikhoina Mingsel da aikhoigi fajaraba hakchangi kayat singa si yenglingaida Mingsel aduna aikhoigi hakchangi fajabaki saruk khara lawkhrabadi karam tawgani. Ngasigi wari asisu adugumba thokdok amaga mari leinaba New York ta leiba Carol kauba nupi amagi wari ni. New York City haibadi Manglangi City. Carol angang oiringaidagi hairiba city asida maning tamna leibagi Manglan amaga loinana chaurakhi. Carol masana ijaba novel amana bestseller ama oirakpadagi mahaki Manglan adu asengba oiba ngamkhi. Mahakna New York City gi manungda yamna chaurba apartment ama leirami. Carol mahaki apartment adugi manungda fajaba pot kaya amasu thamninglami. Maramaduna mahak masana pot sing adu khanjaduna thamge haiduna khalami. Mahakna angang oiringaidagi luna tinajarakpa Susan kauba mamanabi amaga loinana yum adugi potchei leiba chatlami. Numit chupa potchei leiba amadi tongan bathabak kaya ama suraba matungda makhoi ani masa adu yamna warami. Makhoi ani amuk Carol na nauna leijaba apartment adu dalaklami. Lambi da chatna Carol gi mideng adu lambi adu gi mapanda nga adu na leiramba Mingsel amadi Mingsel adu gi manakta famduna leiramba ahan oirap tawba nupa amada tarami. Carol na nupa adu bo hek upaga nupa adu gi manakta chatlami. Carol na Mingsel adu gi mamangta hek lepaga ahan oirap tawba nupa adu khango hawlaklami amadi angawba magum kanna lautuna mafam adudagi chenduna chatki. Susan madopomna magatu uraba matungda mathamoida inung nungaitaba ma faurami. Adubu Carol di Mingsel aduda munna yengduna leptuna leirami.